to say this sentence in Thai with Chom. Hey guys, welcome back to Thai by Chom. I have this question. I dropped this question to my followers on my Instagram so they can ask me any sentences that they wonder and I will translate into Thai language. So let's learn. Number 1, you are beautiful. So you are beautiful in Thai we say คุณสวยมาก or you can just say สวยมากครับสวยมากค่ะ You can also say คุณดูดีมากคุณดูดีมากดูดี means you look good. Go to hell. Go to hell in Thai we say ไปลงนรกซะ ไปลงนรกซะ ไป means go ลง means down นรกนรก is hell and sa is particle. So ไปลงนรกซะ You go to hell. I have only you in my life. If you're a guy you can say ผมมีเพียงแค่คุณในชีวิตนี้ I have only you in my life ผมมีเพียงแค่ I have only ฉันมีเพียงแค่ and you is คุณผมมีเพียงแค่คุณในชีวิตของผม in my life ในชีวิตของผมชีวิต is life my life ชีวิตของผม I am happy is say ผมมีความสุขมาก or ฉันมีความสุขมาก you don't have to add the word มากthough so you can say ฉันมีความสุข or ผมมีความสุข translate back to English it will be I have happiness. Next, introducing my friend like this is my friend and follow by name. You can say นี่คือเพื่อนของผมครับ This is like a little bit robot language. You can say เพื่อนของผมครับ and name. เพื่อน means friend. ของผมของฉัน means mine. When border opens, I'm not sure if you want me to translate into Thai or you ask me if the border open. When border open เมื่อไหร่พรมแดนจะเปิดเมื่อไหร่ means when พรมแดนพรมแดน means border open in Thai we say เปิดเปิด so in this case it doesn't happen yet so we put the word จะ that means will like when will the border open เมื่อไหร่พรมแดนจะเปิด when will the border open next stay with me forever อยู่กับฉันตลอดไปอยู่กับฉันตลอดไป or อยู่กับผมตลอดไป stay in Thai we say อยู่ okay in this term of stay together but when you want to say I stay in the hotel we don't say you we say พัก in that term that means you stay some nights in the hotel you don't say ฉันอยู่ but you say ฉันพักที่โรงแรม in this case stay with me อยู่กับผมอยู่กับฉัน forever in Thai we say ตลอดไปตลอดไป so stay with me forever อยู่กับฉันตลอดไป or อยู่กับผมตลอดไป not yet in Thai we say ยังthat's all why male can use ฉัน and when it can be used most of Thai language book they will teach you to use ผม as the pronoun to represent yourself if you are a guy right but actually there are many type of pronouns that male can use female can use so in this case you ask me when it can be used I would say the guy can use the word ฉันwith his friends. Alright guys, this is the how to say this sentence with Chom. Drop me the sentence on my Instagram so next video I will collect all of this and then I will translate into Thai. So we will learn various of topics, also some vocabulary that you can use when you learning Thai. If you like this video, don't forget to subscribe to my channel. See you next time. สวัสดีค่ะ